oras manita sa luhutna. Oras. Tapasonang marohatta, tapuji tuhatta, marhiti bukit desian 600 obat lalu, mamuka sana saya satu dia 2. Marhite-hite guari de bata ama, dohot guari anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guari todi perbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Nunga tibuhian di ida rohaku Jahoba, ninna ibana do, kaholongon saliling-liling na kubahin, makaholongi ho, dibahini utaiti ho marhiti-hiti dengan basa haleluya martangyang mahita. Ali Tuhan de bata pargugo na suatu dosan na sumarmula na sumarujung di prabaga hodo marhiti hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus lehonon mo asesani dosa hati goran do tanguluan na saliling-liling na dihami asiroham lehon madihami say sungguli jala tugu-tugu rohanami marhiti-hiti todip asa hulihami pangurupion siyan ho moloro pangunjunan tuhami say pahot marohanami asa tung persehami dihatam dohot di bagabagam asa jupang hami hasonangan saliling-liling na marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel di Boranginon patujuru ni Jamita imana tersurat di 2 Samuel. Na tersurat di 2 Samuel ayat bindu sada Mamuka Mesian ayat 10 itu satru di ayat 20 itu tajahama marsikat suri dia dungi si David si Saul doho si Jonathan dungi dia dungi si David ma edde adungon manangisi si Saul doho si Jonathan anak nai Laus didokon ikon ojar honoton doi bana tuhalak juda ende adung talingot tusion idama tarsurat doi di bagasan pustahani halak nabonar we aleha muliau ni Israel nunga mate tertulang kamu di atas ni aka robianmu mangoponai tung meragian aka udubalang unang nian di Papua baritai di Gad unang manian di baritahon di aka alaman ni Askalon asa unang marlas ni roha aka boru Palestin unang marolop-olop aka boru ni halak parhulu kamu ali dulu
Gilboa, sayunang manian adong nabur manetek tuhamu manang udan madabu. Manang kauma patumonaan, ay disido harik dehan ni lubu-lubu ni aka ulubalang nabulun. Lubu-lubu ni si Saul, hira na somania kon marhiti-hiti miyak. Nasodong mulak niyan sior ni si Jonathan, somartubol sian mudar ni aka na maragean. Sian tabo-tabo ni aka ulubalang, podang ni si Saul pe dangdung mulak boti somartubol. Wi ali Saul dohot Jonathan, aka na hiyaulongan, dala hasudungan ni roha, taga di ngulu nasida, dala dihamatian nasida pe dang sirang nasida, dumoras do nasida sian pidong Raja Wali, dala gumugo sian singa. Hamu ale boru Israel, tatangi si hamu ma si Saul na maruloson tu hamu aka ulos surta, nama bahen pahean muna marjagar-jagar sian sere. Mangoponai tung meragian aka ulubalang di tonga-tonga ni natontongan nunga tung mate tertulang si Jonathan di atas robian mi. Yale Jonathan, ale anggia, macai marsak rohaku pasari-sari panidang mi. Yung hasudutan ni rohaku si tutu doho. Lomoado rohaku mida holong ni roham diau, asamida holong ni rohani popon. Mangoponai tung meragian aka ulubalang jalamago aka perhubas tuhamu suon. Ido sahatna mertua do natumangihon hatani debata jala nopyosa. Amin. Maredeta Syabukede nomor 650 ayat sada do ayat 2. Pinuji pinasama guarmu ale Jehovah debata amanami para sirwana sumurung silion hatuaon pasu-pasu di ngulunami. Dipakai lalan rohanami dengan di masa malituan mengaramoti kami. Saro di obason boh kami ale Tuhan melas ni roha marpungu di tongan di bahas jorom na pinarbadiamon. Martangiang kami lima pertanggiangan sektor Huriam HKBP Pekanbaru nunga rohami ali Tuhan tuculum saya pasu-pasum di kami gulas ni roha manguru nami di bagasan pornginon talwima tahe di nalaho tumangin hatam barita nauli di kami di pornginon mangaleon gugu do mangalehon hatutugo ni haporsiaon do pos ni roha nang holong ni roha di ngulu nami asa totong kami merdala di dalam munati gori di tonga-tonga ni perdalan ni ngulu nami do pena tua katika rinaro atong satu homa kami bagas saborngin ramoti mahami ale Tuhan saya sama dosa nami pangodas nami nagudangi marhiti-hite Kristus Yesus Tuhan nami siokos si palua kami. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus
Barita nauli turbo jamita di pertangan sektor ni huriatta KIP di Waranginon ima natar surah di 2 Korin bidu walu ayat 7 1 ayat 15 jala sonoma hatana alai songon hasurunga muna di nasaluhut di hapursiaon di hata di parbinotoan di nasa haringgason di pakaholongi muna di hami naing songonima hasurunga muna nang diulaon asinirohaon dada songon paksa hataki naing uyoku do tahe sitong ni holong ni rohamuna tumibakon pakkaburjuhonon ni akadongan ay di boto hamudo asini rohani tu hatta Yesus Kristus nama morahian gabe pugus ala ni hamu asa gabe mamora hamu hinorhon ni pugus nai odo turgas sian ahu na patuk doi di hamu ay hamu jumolo hian sian na taoni upuka nang na patupahon nang na tumahi asa patulus samuma nuaing nang na patupahon asa songon riko ni roha laho tumahi songonima na patupahon hobartu na dapot ay molo adong riko ni roha halasono do na dapot datung salpu sian na dapot ay dada naing hapor suhod di hamu hasonangan ia didongan naing masih padusan manian ngosonari di tomu-tomu na lubi na di hamuma na hurang di nasida asa di tomu-tomu nang nalubi na dinasida na hurang di hamu asa gabedus khobartu na tersurat sipeop na gudang dang marlubi-lubi jala sipeop nautik dang hurangan ido sana. Selamat pertanyaan sektor ma dihita sudina amanami inanami dua seni huria HKIP Gambaru selama pertanyaan sektor ma dihita sudina mertua mahita di bagasan Bornginon ala Buddha pehita tumangion hatan di bata jala tutu si tutudoi manangise na mga tikina tumangion hatan di bata saya na mertua doi bana disi ido bane dokon mertua do na tumangion hatan di bata jala nau piosa. Berbahagialah orang yang mendengar firman Tuhan dan melakukannya. Hurian ani hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus madok mauliate mahita tu debata ala dipilih debata do hita gabe ruas ni huria. Gabe ruas ni huria ni Tuhatta. Manang boy madohonon sada pamatang ni Kristus dohita. Pamatang ni Kristus ala nang tardidi hita di bagasan guar ni di bata ama do di bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus do di bagasan guar ni to di perbadia. Pamatang berarti keluarga harajau ni di bata adu hita.
manang ianak ko ni batado hita. Di tonga-tonga ni harajaon nai, ala dipilit kita, dituduh, gabe ruas ni huria. Daktar bay solas roha. Dipilit kita gabe ruas ni huria. Domutusido tu tema, ubana diangkat temai, ima parhamarangion di bagasan holong. Kasih persaudaraan. Odo sa sitong na nagabisong topik nabui taida di si kasih persaudaraan manang taringot tu parhamarangion. Jadi sudah kita HP na marhamarang gitu. Atik pe marasing-asing margatta. Marasing-asing latar belakang harorota. Alai sudah kita HP na marhamarang gitu. Marang dohono ma ima keluarga ni di batado hita di tonga-tonga ni huriana di papungu hita di sada huria ima di huria hatopan na pilar badia ni di bata luar biasa dohita atong sada ruas ni huria na pinilit ni tuhatta dakoto manang nalasaro hamuna nuay nga bigay manang natumabu do gabe ianak kondisi polan manang ianak kondisi bata ang goy hamuma dia do tumabo dilala hamuna dipakilala muna no ang anak kondisi batado ulala lasodor hatta disi nang hita nuaing nabatupa partangyangon sektor di tonga-tonga ni bagas tabi nuaing ruas ni huria hakabe pekambaruon dukta bigi nagabe ianak ko ni bata hita keluarga ni bata hita na marhamarang ido hita sudina pe di bagasan ni Jesus arganay hita hape di julu ni tuhatay ido las erohay. Dikot do nang boto otta hamuna aka amanami do ido nami wasa dipilih di bata hita. Wasa dituru di bata hita nuaing gabe ruas ni urian itu hatta. Gudang do jolma di portibion wasa gabe ruas ni huria hita. Ima hahomion di bata. Dang pikiramui, dang sakakmui, dang dalamui, dang siarroharohami, alay na pinikiran ni di batadui, gabe ruas ni huriyaho. Sakak ni batadui, pikiran ni di batadui, dalam ni di batadui, itu adalah rencana Tuhan. Siamulana dari awal, sejak awal, sampai hari ini. Ima naing boto otta hamuna akadongan. Molo na pinili ni bata hita ahama tujuan ni bata na naing boto omu siapa milito ni. Dakolan na naing marpungu-pungu di son. Dakolan torok bilangan torok do na marminggu. Torok do ruas ni huria. Torok dona pertangyangan. Anggo torok na gudang dona torok. Dang na neng torok mapurus. Ay gudang dua anak ni si Polan ninda kan. Adong do 20 halak. Alay sudi si 20 halakon. Aka tukang garong do inda batu ahamet Aka tukang oddo, aka songonoddo, aka songoddo. Alay gudang do anak ni si Polan. Holan na mabay mertuay dah. Amatay natay sudi hola nama bay las rohain nerpani wetor las rohate berarti tay de disi
mabuan las ni roa ala dia ha. Tentu ala mangihutton puda ni natorasna. Mangihutton daksa lomona, daksa pikiranna, dang siadalanna, alay mangihutton dalan ni pudai, gabe mabalas ni roka. Molo dipilih di batahi tanwaing gabe ruas ni huria, nang tu dia. Dipilih tata ima lamar parbuido. Ama parbuitai parjolo hapor siauta. Ketari dadui. Parbuita ima pakirimota holong ni rohatta. Ala holong na king taringoti di parhamarangion. Ikon na war parbui hita gabe parholong ni roha. Odo. Labatanna menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan, menjadi duta-duta Kristus. Odo noaeng taida di bagasan pamilitoni marparbuwe. Domo dois tupad doan itu hatta Jesus sada do pamilitoni persuruan itu hatta tusudina jolma manang ruas ni huria na porsiai songon na ni Tuhan Yesus di Yohanes 15:10 dada hamu memilitahu au do memilitamu asalau hamu marparbuwe. Dada au memilitamu, dada hamu memilitahu au do memilitamu. Hupilit be hamu saunari asalau do marparbuwe dada ngabe marmeme pamuson. Alay bahado asadok parbuido rekod anggola bulung na ola na bereng bagak nai anggola bagak do bulung nai dang dinggan ay ano Jesus laho merdalani mamulus ibana sada luat di bereng bagak bulung nai so aseon na meterahar ala sumar parbui. Itu ahai. Alai ikon na sadalan adok perbuy adong bulung na asaboy ding gadi datu hatai. Songon iro ngulu ni namang uton tuata dang na holan jagar rupani songon hitalak bata rupani mate masara na tua tema dah. Eko jagar do na tua lau mate indagan terson iro halak batak. Kason na uli dibere kalahan ho berjebu olan uli be berjebu na. Ada wainon asa jagar orbo ma enna nape marutang kan tersoni do alak batak si panggarod do si patakan itu negudanga si panggarod na ay ado halak barak songoni kan mamulus ay buasa ay nang rupa jabu ni natutunin na ay dung mate pe markerami ki haduan na napay teo mate pe baru pe dung mate ibana keramik mabayan on tibu mabayat tuguni dung imanortori ma saminggu inna kan kadang jagar reno si pata ulina dihita ala yang go Jesus daong dang jangan dong jagar di si ala ikon pas marparbue di da Jesus sita ipe salah seruan itu atet dong dah kadiro kopas sudah bereng atong yang gak sopas Odon waing hamuna kadongan tujuan ini bata asa marparbue. Tujuan ni suratnya Apostol Paulus tu dia Korintus solasada do. Ala di bereng Apostol Paulus ngagudang besian huriai memang di huria Korintus ya 2 tahun huria na maju do. Maju di Sudena di bidang pembangunan ilmu iptek ilmu teknologi pe ngati bualam maju ate parjulu dalakon alai anggota rigot tu tuak kaholong ni rohamu
Dang pala maju hidup. Adong dunian alai sa sautik hidup. Lalak doa laon kana mora doa lo sudina. Alai pugus di sipata di partodion. Jujuk doa lahon na berbedai. Ala dia ala sodok kolong di roha. Ai mono sodok kolong di roha murado jolma berbedai. Murado haci rohana. Murado pahata-hata dongan nate. Di patah-hata menggosipi, membayang gosip. Akon kayu detok. Alai mono nunga di bagasan holong nasihat tuatai nama kilalau dirina diri dongan neso doso dirina pasti do sudina aka hosom late teal kapar musuh-musuhon tetak doi maniuk dame holong ni roha maka holongi dongan nai songon dirina odo nani bangun si Paulus asabwa marpabui na sida mangula mangurupi masiurupan rikodo dang dus ngulu ni zalma di portibio di topa Tuhan itu mula tabereng zalman merakam-rakam depan arong doi rupana arong doi nabirong arong nabotar arong nabeleu kan zalman arong doi igung na arok 1 meter arok 1,5 meter adong tudusente mancung panai arong do nauli arong nahurang uli Yesudi do adong alai behado asa boy disempurnahon marhite-hite pernguluan pe songonido arong doi na satonga murah arong satonga pugus arong pugus macam do alai ni do si Paulus madison ikko masih rupa doha muna molo ado kasurungan muna baik konarong do song perbuai ni hapor siam muna perbuai ni holong ni roha muna ikko masih tupad do amote ido tadani huria na mangulu asa huria na mangulu nabui manatap mangatusi makilala dia kadongan na odo huria mangulu alai huria na mate do na soolo pasahaton mauliate ni rohana mengucap syukur pada Tuhan. Gotong do rupani songoni dangadong manangah rupani partisipasi di pana songon dia nabui mabadingkan dang huria na mangului. Alai huria na mangului mana mamilihon nguluna nama kilala pasu-pasu sedih bata nadong bayron na tua kadongan na ay soal masalah setong na trupukon na masih tupahad do masih tangiangan masih urupan oddo biado hita tutu ido bana ido nakidingan ingok ma contoh nebana ikosongoni do hamuna ayat sia ayat di boto hamudo asini rohani tu hatta Yesus Kristus namorahian gabe pugus alani hamu asa gabe mamora hamu hinorhon ni pugus nai olo do hamu mangulas songoni songon Jesus pajuluhon neng tiruoto songoni mola adong do tahilala pasu-pasu lean deba odetong tuata Yesus pe dang apala dialang basa do sudi narong deba memang dilihat do roni hosana pe lihat do unang pula hepeng nabe hosana pe dipilih honate kita pe bulusubu kita pilih kosatta nanggo pala amana terbaik kita mungkin dah ngolo hamu memilih kosamu alai nabui memilih pilih onot tatu tuha tuhuriai ahama nabui tahilala pasu-pasu olak ni maju alai moluhulik do hita barangan utong dakuria gorre dang na porsia gorre gorrima ima ruasini huria si hulik mangging si gotel manes alai molu buas do hita buas do Tuhane song Kristus buas mangaleon songoni do hitatong mameleon tu Tuhan odo sampai do tu sisi Paulus si ayat 15 mulai ayat 14 anggo saunari ditomu-tomu na lubi madihamu
Ang sonari di tomu-tomu na lobi na dihamuma na hurang dinasida. Asa di tomu-tomu nang nalubi na dinasida na hurang dihamu asa gabidus. Asa rak mok itu maksudnya. Rak sehat. Rak sehat sudi. Daong na hurang. Dang arong na mekmet. Dang marungutung ate. Na sonido dang akan magulang na inahita batak. Jalay daw mo siya obartu ay sa pelima hobartu na tersurat si peo na gudang dang marlubi-lubi. Jala si peo na otik dang hurangan. Labatan na di si unang atong lubi-lubi gabi tu na asing ibinalok ko nate. Akan na hurangan ba unang gabi tong mangulaon hajahaton. Alay gano masih itu pani no maksudna. Ida benar di Galatia 6 ayat 2 masih rupa mamu mamorsat akan adu dokima ima dalam muna marado tipati ni Kristusi. Lawatan na dikok dohita masih rupan. Itu. Nah di si Paulus dang dus memang tuhita songon jari-jari todde. Jari-jari tol 5, 10 alai mersiga jang itu sudi. Alai tak di mana jari-jari alai adong bedu hasurungan na. Itu, dak sudion inganan ni cicin rupani kesana. Dak sudi inganan ni jam tangan. Alai atik pe adong be hasurungan na masih pasanga pa donasida. Dang marpak kurangi. Dak pola cik rohana. Ayo lak kodo merjam tangan dak pola idok songonete. Alai tetak donasida serep sudi. Baik kosongoni tong halak na persei ikorap serek rohana. Dingoluna si ganupari atik pe adong asurungan na. Hurian na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus di bagasan pertangan sektor bihama asahita sauduran. Akaruas na hinaholongan ni Tuhan Yesus asa setotong huriat tai gabe habaoran ya kapasu-pasu manian. Jala itu harapan di bata. Huriai gabe habaoran di pasu-pasu. Ida benda dipilih kita. Bihama bayanota. Khobartu tri tugas panggilan ni. Ida benda dibayan tri tugas panggilan. Markononia. Marturia. Mardiakoni. Labatanna. Ikon adong mab. Ima persekutuan. Markononia. Marturia. Ima bersaksi na. Mardiakoni melayani. Suri na tulon tri tugason. Om managabe. Si unahonota di siganupari asa buah asa sudi rak marulupolo pita ramarlas ni roha itonga-tonga ni huriai mamuji guarna badiai atong sana martua do hita molo taulahon hobartu persuruon pamiliton ni Tuhan itu hita porsea mahodisi sudi napinatu pami napinilihomi naniulahomi gabe pasu-pasu doi diho nang ditonga-tonga ni haracaon di bata sude hita namar hamarangi do hita sude di tonga-tonga ni huriai. Amen. Ida tutu Tuhan dang mardiai bermanangi si hami di julum. Obartu pamiliton pajuomu dipilito hami asamar perbui do hami mangulaw na kaulaon holong ni roha atau ngali Tuhan pasu-pasu mahami sudi ruas ni huriam pasu-pasu masudi nasa ulaon nami asa totong ni rau ni holong mahami tutu laho manghu toko nunga sahab barita naudi anggi ama sahab tu nguru nami mar parbuina dinggam mai tutu tu sudina ruas ni huriami rapoko mahami totong saliling mangulu kami. Mauliate madiho ali Tuhan. Amen.
Mardeta sia buku dia nomor 70 polan ayat 4. Tapasada marohata martangi yang mahita. Hupuji jalahu pasanga pamima guarmu ale Jehovah Tuhan nami sito palangit tano dot nasa isina nahutadda hami nahu haposi hami nahu sobbahami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Muliate Tuhan dilioko dihami obason tikion di bornginon di patupa huriam HKBP Pekanbaruan Partangiangan marhite live streaming asadohot ruas ni huriam taruli di parsauran dohotto alanima ale Tuhan nunga hupuji hami goarmu nunga hutangi hok kami hatam barita nauli dilehoko di hami tiruan na denggan keteladanan na pinatupani Yesus Kristus na rade marlea pogos humok pami colma pardosaon gabe dapotan haluao kami gabe dapotan asiniroha hami siako alanima mauliate ma ale Tuhan de bata masay gudang si pangiduan nami tuho alahodo nahuhaposi hami alahodo pargogo naso hatudusan nagabe haporusan nami na uboto sa luhut na manang naaha na masa di bagasan ngulu nami alanimahu tangya ko kami ma huwag kami matu asinirham pardalanan ni huriam HKBP naung pinabakit mupucu pimpinan nami say parbohali ma Tuhan salehon masahala parbanua gicang asa marhitei Tuhan wimarsahala nasida lau paulihon huriam HKBP huwag kami manang akka partogi di tonga-tonga ni bangso nami nang nasida pe sian hodo Tuhan partogi di nasida totu ulau naborat doi alanima sayasi maroham nang di nasida say parbohali manasida Tuhan lehon bisuk lehon hatauon asa mampu nasida mengemban tugas nabalgai laho meningkatkan hademahon kesejahteraan di tonga-tonga ni bangso namion asa boy hurasahok kami Tuhan hasonangan doma akka parmusuh-musuhon dot akka porang namar luat-luat ale Tuhan Jehovah hubak kami menang akka ruas ni huriam
mulai siyan danak na magodang ng amanami inanamilan siya pe. Asa nang nasida pe tungasin ni Rohamma na mangiring-iring jala na manangan-nangan na mangalehon akahahipason nang akaruas ni huryape na dibagasan parsahiton hubak kami matuasin ni Roham naso hagawara kami alahodo Tuhan nami para si roha na sumurung tungasima Roham Tuhan setatap mangulu nasida sa lehom madinasida hahipason nang pakirimon na mangulu nang hubak kami tuasin ni Roham akaruas ni huriam na marukil na tarilulu alanya kana masa di tonga-tonga ni ngulu nami cara khusus may nunga tunggodang siya tonga-tonga ni nahuhaholongi hami akaruas ni huriam na ikon korban kopik 10 siyaon tungasima Roham Tuhan tatap mangulu nasida jala lehod di nasida pakirimon na mangulu asa toktong ho dihaposi asa toktong ho nagabe haporusan nasida ale Tuhan hubak kami keadaan ni Portibion secara khusus bangso namion natarpai mahami di asini Roham saya paeleng masih pareon mu Tuhan tumangiho pangidoan nami asa humatop tumibu tanggal parsahiton na masa di tonga-tonga ni luat namion asa boy hami marlas ni roha naso dibatasi be dia kaparsauran si ganupari pos roha nami Tuhan na ikon paujungonmu ditiki haleheton na paluas mamardalan huriam HKBP secara khusus HKBP Pekanbaruan hodo akana majou na mengangkat aka naposom di parar hodo ngolu nami dadasian kebolehan nami alai tu padosian aka hagalion nami alanima Tuhan asima Roham dihami sai parrohai mahami sapalanaung dijohum akan naposomon asa toktong huari kotok kami jala huarga kami tugas nami sai bain ma diaka pakobasion nami gabe marlapatan gabe pasu-pasui tu akaruas ni huriam hubak kami manang akaruas ni huriam Tuhan asa toktong nang nasida pe pasu-pasuonmu lehononmu Tuhan di nasida aka silas ni roha marhite natupahanmu akan naniula ni tanganna di dia penasida mangula upasa tami masa luhutna pangiduan nami alai betaktung merlau dosa hami Tuhan di bagasan sadarion parjolo mahami urasi asa takas sujalo hami asini Roham marite Yesus martangiang hami tuho amen. Tapuji Tuhan Maredesia Bukede nomor 656 ayat 122 Papung Pilihan. Oh
Datangnya koma peliata. Alidi bata amanami na di banu gicang. Odo haroroan ni saluhu silion leon nadinggan do nasa ulibasa nama ulitus. Upasa taima siana ni leon mitu hami peliat nami tuho. Sai jalomai gabe uap na khusus di jalom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asah parasia kami pelianon pati pulhon harajaumu di tengah-tengah ni huriam do di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni sileo-leo mitu hami. Asalang gergir kami madok mauliat itu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rahmahita mangido sa tangiang aleamanami. Alea manami dari banyu bijang, saya pinerbadia ma guarmu, saya Roma harajaumu, saya saut ma lomoni roham di banua tongaon sona di banyu bijang. Leon matu kami senarion hanguduan siap hari, sesa madusa nabi son panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unang kami tu iyo tu pangucunan, padua ma kami sian pangago. Ay horona puna harajaon, do taguguon, ro di hasangapon sa leleng nileleng na. Di pasu-pasu, jalan ramoti Tuhan di batama hita. Di sodakon Tuhan di batama buhina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuhita. Jala di pasor homadamena tutor ditabe. Amin. Ora semeta sudah